Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Uti dhoóñr manúic, iti endilla manúic, iti falana sáb, uti dosana sáb, ibá óilde hótara, hótara. Sáb hótom ói giyé de Rohingyattu. Rohingyattu sáb táite buli óro Rohingya koumore genocide gorí no faitto. Toi ehón tuáñrattu añárattu Allaye ham no loibó. Allaye tuáñra añárattu ham no loibó. Tuáñra ICC court ot zaiyóre abas dór, falana falana buli hoi, koumore ende ende buzór, en óibo, en óibo, hoór, ín kiyólla hoódde? Tuáñrattu no loibó ham. Tuáñra kuñiror dóil, dundar dóil héçe zaiyóre koumor nam dóri dóri koumore besibolla rasta loibolla giyó de tuáñra. Te hétolla ín félai dogói, torika félai dogói. Allaye oinno koumottú ham loiyóre Rohingya koum ziín niki mukhlis báiyain ókkol asé, imandar, mumin, muttaki ókkol asé, ítarare Allaye zaga hásil goráibo. Te hétolla onorattún uba añár bái no one, hé? Híbaye añár bái no one, attack no goijjó, on, en hín gorá no foribó. E hín gorí gorí ekkuare hótom ói lagé de. Koumiyot sára, dec sára, tabbe ókkole bol faiyóre, tabbe dalal ókkole bol fai, koumiyot sára, dec sára gulam banai félai de ekkuare. Ín óilde koumor de asé ahéri ducmon. Imanor sáñte hoóidde hotá ín. Aijja hítara táito Moge Bormaye tuáñrare zulum gorí no faittó, Allar kosom gorí no faittó. Ín beggún hítarare sáñt di goráiye de foijjonto hítara. Ite Thungi ekká hotá hoiyé de no fúnoya, tuáñrar hók loiyóre zai faribá. Híte de en no hoiló, Rohingya hoó de ibá Arkanot táiran sar, asli bacinda, añáre genocide goijjé de, héen de hoi no failló. Ítara teli meli untú zodi giya gorí faillé Rohingya buli hoi foriso di, baki de asé Rohingyare Mogor tabbe banaibolla, Mogor gulam banaibolla, torika banaibolla héçe giyé de. Torika banaibolla héçe giyé de. Eçe di maramari di di hín tara goijjé diya. Hín tara goijjé de. Mog loi no fari de aiccé, Mog power loi giyé de no ne. Duniyare dahaibolla aiccé de. Hín añárar party niki, Rohingyar party niki maramari di di. Bangladecor dhahait kudún, Bangladecor aiccé de dhahait kudún, eçe maramari dite giyé, ín haré hoiyé, haré halloi mocuwara goijjé. Hín mokbul óiya bonda né? Mokbul óiya zodi bonda ódde óile hínor fúañti firista táke. Ar asé etuddin foijjonto mukabela gorédde hon zagar mazé héndilla daiya foijjé de asé. Itte itte mumin kezar de no né. Ítarar fúañti firista asé, Allaye firista diyé. Hétolla báiyain, onorattú honó kisimor sinta gorá no foribó, báfa no foribó. ARSA ducmoni goríbolla tará giyé, ARSA koumor ducmoni goríbolla, koum besibolla giyé, ín no háribo. Oinno koumor áte Allaye ham loi, tuáñrare koum banaiyóre, dec banaiyóre Allaye dibo. Híyanor uore acá ummid goró goi, fañs ottó toba goró beggúne, toba goríyóre ek kolob niyot goró, baade de asé ki nam hoó, Allaye tuáñrar sáñt dibo. Firka bondi óile no dibo. Ín félai do. Tuáñrar loi ham no loibo de. Tuáñrar loi zettó ham no loibo, tuáñrattú firka bondi félai diya foribo. Sáf ówa foribo, zetará ham goré, ítarare hemayot gorá foribo, ítarare izzot ehteram gorá foribo. Toi Allaye rahám goríbo. Allaye rahám goillé añára hár zagattún ziti fariyum. Duniyait izzot faiyum, háliya moron fore jonnot zai fariyum. Yián kéyal gorá foribo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beci beci matiyóre demakore tension no goijjó. Akérottú fol boni zaiba goi. Kiyá Rohingya koum beggún héndilla ói giyé de. Dec sára, din sára, koumiyot sára, gulam boni giyé goi. Gulamor hotá neeli zaibo abar. Falana party, dosana party, bosana group, dosana group, zinni hoór. Ín group kiyólla óito, tuáñra group kene kengori hoiba? Tuáñra Ruáingga keéngorí hoibá iínoré? Sá hoó sai. Iín besa kina gorédde. Tablet biyar gorédde. Te refugee-ttú fuain hodún loi zaiyóre, folana zuddó goitté geilam, zuddó goitté logil, folana goijjé, zosona goijjé buli hoi ziín bodnam ókkol gorér. Híin hone haré ta gorá bad de, hone gorá bad de, kiyólla gorá bad de, iín báfa foribó to. Iín añárar mujahéd niki, tará mujahéd boinné de niki? Tuáñra de, tuáñrar mocuwara loiyóre tará mujahéd banai felor. Sur dahait bodmac hodún, tablet biyari hodún Bangladecór mazé, Bangladecór nationality loiya. ARSA hoó de íba, ARSA hótom ói zai baade na ARSA aiccé. ARSA táito buli ARSA, ARSA táito buli ARSA tuça óitto né? Tóile iín hodún Bangla ARSA banaiyé de na, Bangla ARSA boinné de na, tiañ hamaibólla. Iín beggún nationality ola Bangladecór. Iín Ruáingga keéngorí hoibá? Sur gorí nizam mari táke, thaimor uore zai dhahaiti goré, dúri. Iín banaiyé hone, boinné, boinné keéngorí? OC ókkolore thiañ di diyóre bonai di, héçe. Thiañ dile tarár beçiyain fúdai di felibó tuáñrare. Aijja hítara, hítarar duara Ruáingga koumor bodnam ór. Añára híin nosai. Añára Bangladecór honó fathi nosai. Héen hoiyóre tuáñra hoói do na. Tuáñra de hítara sáñt dór, hétolla tuáñra dhahaiti gorér, suri gorér, bodmaci gorér, uin gorér, in gorér, beggún. ARSA-r nam diyóre híin gorédde asé bout manúic. Te koum to uggúa accíl. Te tuáñra híyan biccác no goríbo maincé. Te héçe ARSA-r manúic kessú nai héçe. Iín hodún dhahañt sur bodmac. Híinor duara aijja Ruáingga koumor hodún bodnam ókkol ór. Iín saá foribó onoráttu. ARSA de accíl de, aijja 45 bosór lóti ARSA accíl. Híin dec bidec ói giyé goi. Fán ói giyé híin. Te añárattú ARSA hondilla aiccé? Rifuzi aiyóre ARSA no accíl. Rifuzi ai baade 5 bosór baade ene ARSA nam dóredde. Iín hontú aiccé? Besa kina goríbolla. Iín hontú tijara. Bangladecór OC ókkolore thiañ dile tuñí hailla fathi uggúa banai faribá. E haram haram kessú nai, goru mocór dóri. Uggúa goru gañraiyóre yó fóoror hóbor buli hoi mage de héndilla koum hín. Héçe tuáñra botfari ma tháai no faiba. Nize waze bonibolla kucíc goró. Nize waze sáf bonibolla kucíc goró. Nize waze sáf zodi boni zodde óile tuáñrar honíkka ducmone kessú gorí no faribó. Imandar ola bono, mumin bono. Bangladecór hókumotor honó duc nái. Bangladecór hókumote ARSA hoó de íbare 25 bosór foijjonto decór mazé facility dil. Tará de besa kina goróiya, híyan dekí baade tará dóngco gorí felaiyé de na, hótom gorí felaiyé de na. Añárattú ARSA hontú aiccé? Bangladecót bout dhila manúic ókkol asé. Hókumotor duc di no faribá. Te iínor kéyal gorá foribó onoráttu. Iínor kéyal gorí théng hoikká hoikká diya foribó de, híin sai sai, duhattú keéngorí basibá de, zalem ókkolottu keéngorí basibá de, basiyóre théng di diyóre, mumikká, sai sai théng diyóre añçibolla kucíc goró. Duha sáñt dóile, duha sáñt dór dóile, tuáñra añárar koum hálak ói zaibá goi. Añárar koumoré Bangladecóttu honó kessú gorá no foré. Tará sára diyé, añárar zomin diyé, halas. Añárar ham añára goijjum, añárar hókumot añára goijjum de. Añárattú sur dahait faile, hótom gorí fela foribó. Aijja hénde hótom no gorí de tolla, zur dhañaiti tará tuli di de, tuáñra dhañaiti goríbolla. Hótom no gorí de tolla, tuáñra zulum hoó de, zulum háte táiba sár mottú. Yián kéyal gorá foribó. Allar waste onora zeéne hotá loiyóre discussion no goríba. Añárattú hosara manúic no lager. Honó tonzim no lager. Añárattú tonzim uiththé de Arkan Rohingya Salvation Army, Amirul Muminin Sheikh Ataullah Jomat, híbattún 52 gurúp neille. Híine goríbo. Za gorá foré hítara goríbo, defa goillé goríbo, no goillé no goríbo, tíai táile tíaibo, zikká gorá foré goríbo. Tó onoráttu kólla engori folana, nobi zon, on, en, ikká, tikká, iín hodún kólla giya gorá foré. Híin zodi beggún sóiyi táito, refugee sóiyi táito, ekottor ek awaz loi ham goittó, ete dine dec uda loi óito. Hétolla báiyain, iín hodún de asé duha ham no goijjó. 5 minitor bútore de asé bigoriyóre jonnotot gólai de koum ibá. Honó uggúa moille mottor 1 lak tiañ dile mane jonnotor férot hala zaga dibo. Íte sur uggúa, bodmac uggúa, zalem uggúa, zibá uggúa. E torika hín felaito hoiddé. Hóraf hóraf, gom gom. Allaye ziyán hoiyé híyan. Híyar baáre nái. Íta koumor muúntu toba gorí aiyé dé óile nozor mat gom óiye híyan hoi faribá de. Ende hán naggane baade asé, folana ende, dosra ende, onde, kiyólla ín gorá forer? Ín duara añárálla ki faida ór? Tuáñra añárattú no loibó ham. Allaye oinno koumoré tá loiyóre tuáñrar dec tuáñrare hásil goráibo, incáallah. Yíanor ummid acá goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.